Ахьмад-Хьаьжа вайна ма-хаъара, шайн дайшкахь дуьйна, Ӏелам нах болуш, дешна нах болуш, ша дешна Ӏелам стаг волуш, шен Ӏилманца Ӏамал еш стаг вара. Вай Нохчийчоь йохийна, хӀаллакйина, аьттана ярташ, гӀаланаш йохийначу заман чохь, адамаш шаьш хӀун де ца хууш, хьере хезчу заман чохь, шен нийсонан юкъ-ехкина ша шен халкъ а оцу балех хьалхадоккхур ду, ша Нохчийчоь тайийр ю, хазийр ю ша, кхочура мостагӀий, Делан мостагӀий ша берриг дӀа а бохур бу аьлла, нийсонан юкъ-ехкина аравелира иза. Оцу Делан мостагӀаша оцу нийсонна тӀаьхьа ца база, оцу Делан мостагӀийн керахула Далла дуьхьал вахар нисделира цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Делахь цо арабаьккхина болуш болу некъ а, цуьнан кӀанта, вай хӀинца волуш волу паччахьо Рамзан-Хьаьжас, ша шен дас арабаьккхина болуш болу нийса некъ ша дӀахьур бу, ша цо дина долуш долу нийят кхочушдийр ду аьлла, нийсонан некъ бихкина иза аравелира. Тахана гуш ду-кх вайна Ахьмад-Хьаьжин некъ, нийса некъ хилар, цӀена некъ хилар. Тахана вайна хазйина, дӀахӀоттийна Нохчийчоь, цӀийнйина ярташ, дӀа дегӀана долуш долу маьждигаш, егӀана хьуьжарш, дешна арахоьцуш болу Ӏелам нах, дагахь Къуръан хууш арахоьцуш болу хьафизаш, тахана кхин хӀумма ца хилчий, вайна яьккхина йолуш йолу маршо, тахана Нохчийчохь хилла а ца Ӏаш, дуьнен тӀехь вай нохчий тахана Ахьмад-Хьаьжас айина долуш долу сий тоьуш ду-кх вайна. Вай нохчийн къам дуккха баланаш зийна дара, вайна хьалхавала да воцуш лаьттина дара. Делахь Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, и ара а ваьлла, вайна цунна тӀаьхьа а хӀиттийна. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Нохчийчохь, дуьнен чохь массо а меттехь вовза а вовзуш вара Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла.